Kini kau si codek mulai baulah. Ang bisa diam tak? Bisa diam anda? Tanya den Kang. Iyo kesat kos ang Nino. Iyo itu dulu. Berarti ang lah pindah kos. Ayo ang bawa barang-barang si codek kau banyak. Nggak ada bawa dah serius. Kalau masalah kolor tu punya Den tu mah krokodil warna abu-abu. Nggak ada Den punya nak mau tu tahu Den itu bawa. pokoknya kolor Den. Alah jale baunya sama. Buka lagi nak kau nak percaya. Harus buka, harus sama buka. Ni jale dah. Ang bisa diam tak? Ang memakai aja nih gayuan di belakang tu. Kau dari tadi memakai taris ang mah. Akhirnya dia bertanya Kang. Yang ngambil kolor si codek. Kau dari tadi kolor ke kolor setongnya. Awak kecem mana aku dah lah itu kolor awak. Asa warna samere gitu. Punya pajak tu nak dole dah lah cabe-cabe. Pajak tu lah jale sukunya penandihan tu. Atau mengalu mengaring ngecik ke dalam itu. Iya, mana bisa terima dah sakit hati ada dituduh-tuduh ambil kolor dah kan. Sweet. Saya yang nuduh Dan kantang-kantang li sweet le jale dah. Kironyo kolor codek jo kawan kosnyo ko samu sawarna samere. Jadi ambo suruh lah kawan kosnyo ko untuk pulang. Kalian nampak dah gitu kan? Kalian andangan kan? Ada adunyo tu membawa barang ang do. Ada adunyo tu membawa kolor ang tu do. Mungkin masalahnya di siku aja menurut Dan si kolor ang tu jo kolorinyo tu sawarna samere atau mungkin sabam juo gitu. Jadi ang tu ala salah manudo orang gitu. Ang kalau nio batanang Kolor kesayangan awak tu dah. Ang batanang kalau nio ang tanang. Oh, nio Nio itu. ba kolor baru atau indah? Yo balai kalau itu ni udah balik lah capek-capek lah balik kolor dah. alu lah. Lah balik kolor alu. Piak. Balik kawanan pajak ko balik kolor. Capek lang. Cuti pasar raya aku lah. Pasar raya membalik kolor.